おはようございます。みんなおはよう。すごい。たくさん書き込みありがとうございます。273名の方、ありがとうございます。今、6時46分か。一応ね、EA の瞑想は55分から始まるんだけど、いろいろちょっとご挨拶したりだとか、設定とか大丈夫かなと思って見てます。で、なんと、やっぱりね、ズームの会議って1000人しかこう参加できないんだけど、絶対1000人超えるから、家の方でね。だから家が YouTube でライブをしながらやると思うって言ってて、でも昨日の時点でまだそれが出てなかったんだよね、予定配信が。で、今見たら出てたから、やったと思って。そうだな。みんなお元気ですか？お、ちょっと待って、ちょっと待って、みんなお元気ですか？お、ちょっと待って、ちょっと待って、みんなお元気ですか？これを消して。ちょっと待ってね。画面共有をしてできそう。よかった。一番私が望んでたやり方。見えるかな？ OK。この状態でやろうかなと思ってます。いいよね。そしたら、より EA とのこう感じられるかなと思って。大丈夫かな？もしなんかトラブルあったら、ごめんね。そう。で、一応こっちにも、ズームで待機中。さっきさ、YouTube の画面が、YouTube の画面まだ見つけてなかったから、こうやってさ、こうやってやろうと思ってたの。超原始的なやり方。まあ、できればいいんだからね。そう。じゃあちょっと55分まで待とうかなと思ってます。今、EA の YouTube の方は108人だね。見えてる？聞こえてる？大丈夫ですか？大丈夫ですか？もうね、昨日の夕方から喉が痛くなっちゃって、はらーと思って、で、昨日の夜ピークで、重曹うがいをしなって、マカナに言われたから、重曹うがいして、ほんで、梅の炭っていろいろよく聞くから、梅の炭をこう喉のところに塗ったりしたら、ちょっと良くなった。よかった。ありがとう、みんな。嬉しいです。でもちょっとね、喉が痛いから、絶対もうね、エンティティアタックだと思う。エンティティが、これをさせないために、多分絶対さ、入ってきたんだと思う。その隙が私にあったってことだよね。もういいや。そう、ここが痛いの、この喉のところ。まあ大丈夫、そう、声が出てるからよかったと思って。はい、そんな感じです。みんな、おはよう、ありがとう。もうちょっとかな、49。あと6分ぐらいで始まりますよ。もう同時通訳っていうのを、こういう公の場でやったことがないから、さあどうするんだろうっていう感じだけど、まあ、瞑想だし、そんな早口じゃないから、多分大丈夫だと思ってます。あと5分切ったね。ごめんなさい。これをこうやって、こうしようか。OK。はい、設定ね。よかった。10分前に入っといて。OK です。みんないっぱい書き込みありがとう。すごい。今554名の皆さん。早起きさん、ありがとう。嬉しいみんな。多分、初コメちゃん、マーリンちゃん、ありがとう。嬉しい。でもね、唾を飲むとまだ痛いんだよね、ちょっとここが。ね、朝早くいつも起きてない人もいらっしゃると思うんですけど、ね、世界同時瞑想だから何人ぐらいになるんだろう。多分、EA が言ってくれると思うんだけど、今何人だよって言って。まあ、ズームはマックスアウトするだろうね。1000人は行くと思う。で、今、134人、EA の YouTube の方で。なんかこの、扇風機はやめとこうか。お腹が冷えてトイレってなったら嫌だ。
お腹が痛いってなったら、トイレは済ませたけど。すごい、613名の皆さん、おはようございます。今、スマホで皆さんのチャットを確認しつつ、こっちでは、ズーム会議を待ちつつ、そしてライブをするという。もう私の頭の中はもうこんがらがっちんだよ。本当大丈夫かもうなんとかなる。ちゃんと、私のチームにもお願いしたし、大丈夫。52分、あと3分だね。3分切ったね。OK。嬉しいなぁ。ひろみちゃん起きれたね。起きれるかな心配って言ってたけど。ご飯作り中です、ぴよちゃん。ありがとう。ね、それでも一日のね、なんていうのやらなきゃっていうことはあるからね。4時に目が覚めてしまった、テンション。4時に目が覚めてしまった。私も何回も起きたな、昨日夜中。あと2分。何回も起きて、目覚ましかけてんだけど、つってなって起きて。起きてさ、6時、7時とかだったらどうしようみたいな、やっぱなんかあるからさ。ねえ。面白い。起きれたけど、瞑想でまた寝てしまいそう。鼻声、そうなんかね、やっぱり喉がちょっと痛いの。マヌカハニー聞きますよ。ありがとう、たこちゃん。ある、マヌカハニー。でもちょっともうバタバタ、暑い、やっぱり。暑い。よし。いいね。ティッシュもあるね。OK。OK。ありがとう。チコちゃん、私も喉を解く C ビデオ。うちにもあるな。そっか、喉の痛みもいいんだ。700人。皆さんありがとう。一緒にエネルギー届けて。もう私の願いっていうのは、皆さんの邪魔をしないようにすること。本当に。これだけはちょっと、もう、うわーってなって分かんなくなったら黙るから。もう、おやきちゃん黙ってっていうふうに言われないように頑張ります。嬉しいな。プロポリス聞きますよ。プロポリスって何警察ポリスだけ。プロポリス、なんだろう蜂蜜のなんか聞いたことあるよな。はじめまして、長崎からです。サラスバテちゃん。ありがとう。にがりのうがいも、そうなんだ。にがりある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 。嬉しい。レムリアひとみちゃん、初コメです。もうちょっとじゃないエリザベス・エイプリルを待ってますね、あなたね。OK。OK。サウンドの共有もできてるし。大丈夫でしょう。まっちゃん、ウォーキングしながら聞いてます。おやきさんのチームプレイヤーです。私自身はプレイヤーですとすごいつながりはあると思うけど、チームがどうかよくわかんない。なんだろうね。ありがとう。749名の方、ありがとうございます。今日は5時55分にパッと目が覚めました。すごい。すごい、しかんちゃん。あと1分切った。今、家の方192名、プラスズームで1000人だからね。きっと1000人で溢れちゃう人が YouTube の方に来ると思うから。そうそう。なるべくプレッシャーを感じないように大丈夫と言い聞かせております。今日誕生日ですが、瞑想に参加できるなんて素晴らしい。すごい、スピカちゃん。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear スピカさんちゃん。Happy birthday to you. おめでとう。浜田いいじゃん。単おめって言うんだね。最近は。よし。
もうちょっとで始まると思います。本当、私は最善を尽くすけれども、多分完璧にはね、できないとは思うんですけど、最善を尽くします。それしかできないからね。頑張る。よかったね、スピカちゃん。229人。さて、もうちょっとで。もう57になっちゃったね。準備をしてるのかな？ちょっと気持ちを落ち着かせて。もうちょっとで始まると思うから、みんなも気持ちを落ち着かせて瞑想に入れる状態にしてみてね。武田かりちゃん、間に合った。ありがとう。800名の方、ありがとうございます。深呼吸して、整えて。もうちょっとだと思います。ねえ、いろんなところから参加してるね。ハワイから、セドナから、オクラホマ、UK、カナダ、アトランタ、サンディエゴ、ニューヨーク。私も書いちゃろう。ジャパンつって。Hello from Japan. 楽しい。オーストラリアからも、いろんなところからね。フロリダ、カナダ、UK、アーカンサス。準備万端です。お、みやこちゃんという方が、Aloha, hi from Japan って書いてる。すごい。Victoria, Canada, but Japanese. スピカちゃん。スピカちゃんじゃん。あ、始まった。入ったね。OK。All right, we're live. Perfect. I'm gonna start recording. 聞こえるかな？ 2 つとも聞こえてるか？ Okay, so I want to start off by saying that this is not going to be your typical meditation. I am not a really great meditation guide. 皆さんがいつもやってるよう Per な se, 瞑想には kind of ならないこ feels とを最初に a 言ってお little き bit ます。 more like a battle than a meditation. 私は誘導瞑想好きでは Some ない of で you, す。 if you've been with me for a couple of years now, you will be very well aware of the battles that we've had, and I'm talking full-on astral battles. 皆さんは光と闇の戦い And I don't think it's ご going to 存 be 知だ like と思い that, ます。 but I also don't think it's going to be kind of a passive meditation like probably a lot of you are used to. This is going to be quite active, okay? Now, I want to go over my intentions with all of you to begin with, just so that we're all on the same page as far as what this is going to be. I also want to let you know that if you happen to be driving, if you happen to be, I don't know, answering emails, if も you し運 happen 転 to してた be り、 with your kids while メールを you're 返信して listening た to this, り、 that is totally okay. 他のことをしてても大丈夫 And です I よ。 know that your soul, I mean, even just part of your presence here is ちょ enough っと for で your もあなた soul の to be with us 魂 and の doing 意 the 識が work 少し with でもこっ us. ちに向けば So just 大丈夫 know です。 that if you're unable to close your eyes and follow along the guidance, that's okay because you're going to be doing the work regardless. ガイドを That 聞きな being がら said, 意 because 識を this 向 is けるだけ so で大丈夫で intense, す。 all right? I mean, 2 hours ago, I got hit with intensely heavy energies and I was kind of 2時間前 concerned. I'm 私 like, where も is this coming from? すごいエネルギー And に攻撃されました。 immediately there's already
I don't know if I want to call them attacks or just energies that don't want us to do this, which also leads me to another point. It is very common to have technical issues and glitches during an event like this. So please be patient, bear with me, and know that the work is going to get done. I also wanted to mention before I get to the intention setting that I have my, let's call it my earthbound team, that is on a couple of different things. I have a friend of mine, Rosa, who is doing a sound bath during. I have my friend Hayden, who is running programs on the Spooky 2 machine to protect all of us. And I have my friend Sharma, who is also here to protect all of us. So protection is really key. And we're going to go over just a little bit of a protection mechanism too, before we kind of dive in. So just keeping that in mind, that I've got individuals in place who are helping to essentially hold the space so that we can do the work. Okay? So my intentions, this is not just about Hawaii. There is, let's call them crimes against humanity. There are crimes against humanity that are taking place all over planet Earth right now, as we speak. And this is, Hawaii is honestly just the tip of the iceberg. And I hope that what happened there, and actually what I've channeled in my Hawaii video, was that it is meant to be, I don't want to say a sacrifice. It's meant to be an awareness point for humanity. Humanity needs to start to wake up and realize that there is a battle going on, and we need to start actively participating in that battle. And that's why today's meditation, it's not going to be as fluffy as maybe you've been in other meditations before. Okay. So, yeah. So here are my intentions. First and foremost, yes, we are going to go over to the land of Maui. We are going to check in with the land. We are going to cross over all of the spirits, especially the children who are stuck there. And I was doing some portal work last night, and it's really devastating. And I'm hoping to stay objective, so that I can lead and not get emotional. But yeah, we're going to do some crossing over. My second intention is that we're going to activate portals all over the planet, ushering in a rapid awakening so that the crimes against humanity end. We need to get people waking the fuck up and aware of what is happening in order to allow Hawaii to be the last of these crimes. Yeah. And then after those two intentions, I went to the Galactic Federation, specifically the Security Council, and I actually talked to them last night. And I asked them, is there anything else that I'm missing? Is there anything else that we need to be doing today while we have thousands of people? And I also want to mention that you don't have to be here live in order to watch this and help the planet. So this is not necessarily a live event. This is something that no matter where you are in the world, no matter when you're watching this, you can support, help out, follow along, and do the work. Okay. And the Galactic Federation did mention a third intention, and I thought this was pretty brilliant. And they said that the last thing that we need to be covering today is activating the individual participant into the highest vibration so that the collective can shift faster. So we're going to be healing and clearing Maui. We are going to be activating portals to shift and help the collective. And then we're going to be activating all of you individually, once again, whether you're watching this live or the replay, in order to speed up the awakening and
and help そうするこ everyone とで ascend to the highest 目 vibration. 覚めを加速させることができる。 Okay. Once again, if you've never participated in one of my astral battles before, I want to kind of give you a lowdown on what this is going to be. もし私 So の essentially today, アス I'm トラ going ル to バト be ル directing に all 参 of 加したこと us がなかったら together 今から説 to 明します。 align to these 3 intentions. 3つ And の I'm going to こと do があ it ります。 intuitively. I've got a couple of high-level notes of things that I want to go over and cover with each intention. But it's whatever comes through is meant to align to those intentions. Today, I'm going to be your eyes. And what I mean by that is 今日私はあなたと I'm going to be 皆さんの remote 目になり viewing ます。 the planet, the portals. I'm going to be remote viewing all of you. I'm going to be remote viewing Hawaii. But 私は as 遠 I 隔 do 投資して so, マウイ you の are all going to be with me. そして皆さん Now, も that 私と being 共にい said, ます。 some of you, for the first time ever, may have a full-on experience of seeing what we're doing, も of しかし being たら there. 初めての方で If you are 見る able 方がい to るかもしれ close your ない。 eyes and tune in and follow along with us, だから目を閉 then じ there's a て good 私の possibility ガイ that ド you に have an 従ってほ experience しい。 today that you maybe have never had before. And these are some of the experiences that I've heard in my previous battles. So keep that in mind. So even though I'm going to be seeing everything and explaining everything, you are going to be right there with all of us doing this 私が too. 見えること、 Like 経 I 験し said, てい if る you're ことを driving, 言 if 葉 you're にして working, if you're playing お with your 話しする kids の and you're で、 just 目を閉じて listening to それを一緒 this に体験して and ほ you're しい。 passively あなたは私と participating, 一緒にいます。 your soul is still being called into action. You would not be here listening to this in this very moment if your soul, gives me full body chills, was not so ready to do this, あなた so がも ready し to 準備が go. できてな And け that's れ the ば、 beautiful こ thing こには about い being な a い。あ quantum なたが being. ここにいるっていうこ You と could は be 意味 cooking があ dinner る。 right now and your soul is in battle. You're activated. You're doing the portal work. Okay. So please keep that in mind. そのことを覚えててください。 Okay. Yeah, I think that's about it. Let's go ahead and これ get だけで started. ね。じゃあ始めようと思います。 So first, let's just close our eyes and take a couple of really deep では目を閉じて breaths. 大きく深呼吸します。吸って、吐く。吸って、吐く。吸って、吐く。I want you to begin by letting go of all of the thoughts, あなたの頭の中にある any of the 思考を手放 stress, し、 any anxieties, any 不安や attachments, any ストレス、 fears, any worries. 恐れを手放してくだ Just さい。 let them go right now. 今、すべてを手放して As く you ださい。 inhale pure white light あなたが energy. 息を吸うたび、ピュアなエ And ネ with ルギ this ーを energy, you 取り are 込むように fully イメージします。 protected in the highest vibration by crystalline frequency. あなたはクリスタルライン周波数 And で as you プロテクト exhale, され you ています。 exhale anything that is no longer serving you, あなた any にも drama, any 役に立たない stress, ものはすべ any て手放 attachments, し any ます。 negative thoughts, ネガテ any ィブ思考や people, any situations. 不要なものはすべて Just go ahead and let them go right now in this moment. 今この瞬間に。 I want you to imagine a cord going from the base of your spine all the way down, connecting you to the center of planet Earth, あなたの足元か to らコー Mother ドが伸び Gaia's て crystalline 地球 core. の中心へと伸びていくのをイメージしてください。 As you go through this meditation, you will continue to be connected, そしてこの grounded, 瞑想を続ける safe, 中で and あなたは protected. ずっとそのコードで地球とつ And な now が I っていま want す。 you to imagine a cord that goes from the top of your head そして頭のてっぺんから all the way to the center of the universe, 宇宙の中心ま connecting で you コードが伸びるのをイ directly メージ to します。 source frequency. This will provide you infinite energy
このコードからあ nourishment, なたは無限のエネ pure ルギーを unconditional love 受け取ります。 frequency, そして無条 and the 件の愛 highest vibration that will allow you to shift, allow the そ planet し to てあなた shift, は最高の周波数を and allow us to heal what has been この broken. 瞑想に挑むことができるのです。I want us now to all leave our bodies, そして私たち understanding の that 肉 these 体を cords 離 will れ、 connect us infinitely and cannot be severed or torn. Go ahead 肉体を離れることによって and just drift out of your body, 三次元的な攻 up 撃を受け and ること up, がなくなります。 out of your house, out of your room, out of your そ car, して今あ out な of たが wherever い your る body 家 is か right ら now in this moment, higher and 魂が higher 出て高く高く until 登 you っていくのを reach イメージします。 just above Earth's atmosphere. そして今地球の層の外側にいるのを And as you see yourself there, you're not alone. あなたは一人で There's はない many of us, in fact, thousands of us that are all leaving our 数千 bodies 人 from の all over み the んなと一 world 緒。 to join up in this very sacred space. この神聖な場所で And as we are all 一緒にいます。 here and continuing to join, the beautiful part about doing this work is that it is not contained by space or time. People who are joining after, people この who 素 are 晴らしい watching とこ this ろ in と a いう month のは from now are all 今、実 also 際に今 joining in 参加 this している moment. だけでなく、参加 And し on ている top 人 of たちだ all け of で the なく、 galactic star 後から seeds, アーカイブで見る人たちも the 同じよう humans, に参加できるということです。 us who have decided to 場 volunteer 所とスペース to は be here. 関係ないです。 I also want to call in the ascended masters, ア the センデッドマス galactic ターも guardians. 呼んで、 I want to プロテク call ト in する the ようにお願いしています。 archangels. I want to call in the elementals, the etherics, and any other being who wants to help in this あら moment. ゆる存在たち、この瞑想を It サ is ポート now してくれよう time と to しているあらゆる reclaim 存在 planet たち Earth, が私たちと共にいます。 and it's time to move forward in the highest timeline that serves everyone. 私たちは最高のタイムラインにシフトする準備ができています。 I'm taking a look around and I see this group. 今、 It's interesting 見 because 回 I して can いて、 see あるグループが見え the ます。 humans, the star seeds, スターシードたちです。 and I can tell that it's you because I see all of your これが grounding 皆さんだ cords と to いう planet ことが Earth. わかります。 It's like a tether. And then I see all of these galactic groups starting to pop in. そして私たちの周りに And they're not tethered to planet Earth. They're 宇 coming 宙の from 存在たち other が集まってく places, れているの distant が見えます。 galaxies, other dimensions. さまざまなグループがポンポンと現れて、 I see the 次に出 angels てきてくれてい surrounding ます。 us in this shield of protection of this energy. And the top of my head is just tingling. It's on fire. この様子を見ながら私の I'm just going 頭 to の give 上 it が a couple more seconds to allow others to join. ぽちょぽちょとくすぐったい感じが Okay, 感 I'm 覚 being を感じ called ています。 to get all of us to activate our warrior spirit, our armor. 私たち If you の didn't already 天使 know, の魂 as a を、 soul, 戦士のスピリッ your ト light を body has 今 armor. Sometimes it looks like a cool outfit. 目覚め Sometimes て it います。 looks like an energetic shield. Sometimes it comes in a different color. I want you to activate your armor in this moment. あなたが持っている This armor will 武器 protect を you in the アクティ highest ベートしてく vibration. ださい。 Nothing can harm you or affect you. 今あなたはプロテクトさ And れて if い you るの also で、 didn't already know, you どん have な攻撃も weapons. 受ける You こ have とがあ light りません。 weapons. And although sometimes they look like a sword or a dagger or あなたの武器 even は a ball and 剣かもしれない chain し、 and a variety of different weapons. さまざまな武器、 One of あ my なた light がイメー weapons ジできるような武 is 器 a white light を持 tornado っています。 that I use to suck a lot of, darkness up. Light weapons can come in all shapes and forms, but even though they 光 may の武 look 器、 like traditional weapons, the white light that is associated with these weapons is the purest light in the universe. この Therefore, when 光の they 武器に、 interact with any darkness, they will immediately この transmute 光の武 that 器が持つ darkness. 光というのは、 That is 本当にも how のすご light く強い weapons エネル work. ギーを持っています。
And I want you to go ahead and bring your light weapons out now in this moment. I want you to 今、 activate them. あなたの光の武器を取り出してください。All right. Let's go ahead and make our way over to Maui, では、 to this マウ beautiful イの island 土地へ that 行きま has しょ been う。 absolutely devastated. 今苦しんでいる人々がたくさんいます。 I see us all now hovering above the island 今私たちは in this マウイ group, の空 and の上で everyone's very activated, raring to go, very pumped up. I can see swirling energy, sparkles マウイの around 空の some. 上 I で see actual みんな weapons around others. The first thing that I want to do is I want to direct, このバトルに戦う準備ができている。 just like the elites have used direct energy weapons, I want to go ahead and direct our light into 右側 Maui, が just raising the vibration. I want to surround the island with 2 pure のダブ white ルの light 意を使った energy. ように、私たちは光でそれを制御します。 I see a lot of light bodies with their arms stretched out, directing their pure white light. I can see them, たくさんの I 人 can が see 手を all of 広 you げ、 taking that white そ light れぞれ from の source 内 through に秘 your める light 光 body を into マウイの土 Maui. 地に送っているのが見えます。 I can see the shifting energy of Maui. I can see that there's already マ been ウイ a のエネ lot ル of ギーが other どんど light んシフト workers that シ have フト done していく work のが on 見えま Maui, す。 but it takes a force, it takes a group この to 大き really な move forward. エネルギーのシフトは、このようにたくさんの人々のマウイのエネルギーがシフトするにはたくさんの人々のエネルギーが必要なのです。 I can see some, I don't know what to call them, dark entities うん。 on 上のエンティ Maui. ティが見えます。 Like after the fires, they came and they've been protecting or guarding. They've been wanting to hold the frequency low. うん。焼けた So マウイ there's の not 土地 many of に them. There's 闇のエン only ティティ about が 4 or 5, but they're pretty いて、 big. 4、5体いて、 Yeah, とても大 they're きい not です。 actually reptilians. そ They're して something 何を different. しているかというと、その土地をの Let's go 低 down い周波 now. 数 Let's を actually go to the island. Let's 周波 get 数を低く grounded 保っています。 on the island itself. And let's just go ahead and transmute these giant dark entities. Yeah, there's 5 of them. And they're spread out all around the island, just on the outskirts. マウイの土地に5体ぐらいの I 大き can な see us 闇 now のエンティティ dividing がいる and のが見え working ます。 on these giants. そ And の they're 闇のエンティ huge. ティ They're た like ちを 20, 光 30 feet へと tall. I don't know what they are. 変えていきます。 Yeah, I don't recognize them. 今まで見たことのないよう And な just エンティ emit ティたち pure white light, pure unconditional 無 love. 条件の愛の光で As a matter of fact, the more we can be grateful for these 彼らを変え entities, ていきます。 the faster they will transmute. One of them is already leaving. もう一人、 Um, もう一体はそこか 2 ら of 逃 them げよう have としてい left. ます。 There's 3 left, あ、 and they're battling. They're fighting 2体、 back. 3体逃げています。 It's beautiful. 残 I って can いるエン see ティティは just まだ these 戦っています。 groups of astral bodies battling these giants. It's quite surreal. One of you has 2 swords, one in each hand. 皆さんの中に One of you is like a 怒りの conjurer. 武 I 器 don't know を how else to say that. 2 Like つ you're 手に持って working いる with 人も見えます。 energy and then pushing it. What else is 皆さん going から出 on? る光がマウイの土地へと Huh, 届いているの interesting. が One 見え of ます。 you is how do I say this? Like it's like you're making yourself really large too, just the size of one of these entities. They're fighting. So 2 of こ them の大 left, きな 3 of them are 闇のエンティテ fighting. ィと同じくらいに自分を大きく見せようとして Once いる again, holding this space of gratitude. A lot of you are just emitting your frequency, emitting your love into them, and they're fighting 多 back. くの方が無条件の愛をそのエンテ I ィテ hear ィ the へと words, "This is our 向けている land." のが Oh, 感じられます。 keep going.
For those of you who are not battling, go ahead and put your astral hands on the ground of Maui and 戦 funnel いを in し the てない人た highest ちは、皆 frequency さんの from 中で戦 source いをしてな into い the 人たち island. は、あなたの I want you to 魂の手 imagine をマウイ plants の土 and 地に trees. I want you 向 to けて、 imagine portals opening back up because they have been shut down. そしてマウイの土 I 地 want にあ you to る、 imagine 世界 Maui 中にあるポー growing タルをア back クティ and ベートするようエ thriving ネルギーを送ってください。 faster, more beautiful, more sacred than ever before. We need to show the powers that be that we are not going to take this sitting down, that we are ready and willing to 私たちは stand up, さまざまなことが push back 世界 and で起きてい fight る中、 for our 何 land, もしないということを for our rights, できる and こ for と the をする future の of です。 humanity, because that is what this is. This is a battle for the future of humanity. こ And の戦いは enough 未 is 来の enough. We can't 私たちの let ため this にあるの continue. です。未来のために私たちは戦 I って see more joining us from all over the world. These 世界中の souls are 至 coming ると in. ころからたくさんの方がこの瞑想に参加してくれているのが見えます。 Okay, there's now only two left. Two of these 闇のエンティティはあと2体 weird となりました。 guardian entities. One has transmuted, and the other two are still fighting. 一人はも I'm う gonna go 光へ ahead と and 変 look 換されて at います。 the souls on Maui. I want to see where they're at. I want to see these children who are missing. I want to それで see は皆さんが戦ってい how る they're 間、こ doing. のマウイの土地で There's just absolute devastation. 残っている There's just 魂た no ちを other 見て way いきま to す。 put it. There are a lot 本当に of children who have ひどい映 passed 像が on 見え in ます。 those fires, and they have not crossed over. A lot of ま them だ have クロスオーバー not. でき They ていな are い魂た lost. ちがたくさんいます。 They are shouting. みんな叫んでいます。 They are stuck still in まだそこにとどまり、 their クロ homes, スオーバーす or る at ことが least できない what で、 used to 源に be 帰 their ることが home. できないでいる魂たちがたくさんいます。 I'm going to go ahead and open up a white light portal right in the middle of Maui. 光のポータルをマウイ I'm の going to ask 真ん中 all に the spirit guides, the higher selves, the オープンします。 galactics to come in, the guardian angels of these souls to come in and ask them to cross over. このまだ And とどまっ immediately てい there's a るマウイの pushback, 土地にとど especially まっ from て the いる adults who 魂 have たちが passed. クロスオーバーできるように、それぞれの Especially ガーディアン the 天 indigenous. 使、ガードの They're 天 saying 使 this た is ちに our 向け land て and I am not leaving. 来てくれるよう白い光のポータルを開いています。 And I'm just telling them that they're not leaving. They're simply transitioning to a higher state, and they can come back and they can help and they can support the growth of the land after they cross over. They can come back. クロ But スオーバーした don't として get も、 stuck みんなはよ here り高い in 周 this 波数を持っ dark てまた place 戻 of ってくることが despair できるんだよ and ということを伝えてい destruction. ます。 You deserve to move on. And if I can get the adults to cross over, then maybe the children will as well. 大人たちがクロ Everyone's スオーバーするこ hesitant. と No が one できれ wants ば、 to. そ The の子 battle's 供 still たちも happening. 一緒に Some クロ of スオー you バ are ーでき just るので giving、back まず大 to 人た the ちをクロスオー land. バーさせています。源へ Okay. と返しています。 Let's now divert some of our attention into the souls that are stuck here. They're resistant, and I understand why. And the pain is just so intense. まだマウイの土地にとどまっている魂たちに目を向けています。本当に悲しい、苦しんでいます。 There's one spirit here who's crossed over in the fire, passed on in the fire, and he's saying, the beauty is lost. He's looking at the land. He's saying the beauty is lost. ある And I'm 男の telling 子、 him it この doesn't 個人 have の to 被害に遭 be った男の子 that が he can be 話 a しかけて part くれていま of す。この regaining 焼け that た土地 beauty. を見ながら、マウイの美しさは失われてしまったと私に話しかけています。 Okay. I've got Archangel Michael here, and he's giving this 大天使ミ message カエ to ルが the 来てく group れて、 and these souls who are stuck. He's telling them what I've been telling them, that they マウ can イの土 cross 地にとど over まっている and 魂 help たち and に語り assist. か And け as て a くれ matter て of います。 fact,
They are needed. The children who have been lost in the fire, they're needed. They're needed at this time. この火事に巻き込まれてしまった Now 魂 so た more ち than ever. 魂たちは必要とされていることを There's 舞台 a が伝え man. てくれています。 He's quite a large man. He looks indigenous. He looks Hawaiian. And he passed in the fire. It feels like ある男 he 性が見えます。 he went back in to save someone. It could have been a child or multiple. 誰か子 And he 供 perished. 子供を助けようとして火に And 巻き he 込まれ feels like a た leader. Like he 男性 feels like he was some sort of どこかの community 村のリーダ leader ー or のような activist or 感じがします。 he was very well known and very, very その人はよ respected. く知られていて、とて So も I'm よく知ら talking れ to てい him た and 人 he's で the one who doesn't want to leave. He doesn't そ want の to leave 人 his に今、 land. その魂に今語りかけているんですが、 And he doesn't want そ to の leave the children. 魂は、こ And の I'm 土地か telling ら him, and 帰りたく Archangel ない、 Michael 源 is へ帰 telling りた him く that ないと it's 言っていま okay す。 to cross over so that he can come そ back, して私はそ so の that he 魂 can に help クロス support オー in バ a ーしていい different んだよ way. ということを伝え続けています。 And I think if he crosses over, then the kids will too. Just gonna そ work の with him 魂 for a がクロスオー second. バーすれば、たくさんの子供たちも一緒にクロスオーバーできると感じています。 There's only one of these entities that are left. うん The あ others と、 just 闇の left. エ He ンティ didn't ティは cross 一体 over. とな He りました。 he didn't transition. He just left this other entity. 二人には Okay. 変換せずに、最後にもう Okay. 二人目、最後に残った二人目のうち一人は変換せずに逃げていってしまいました。 He doesn't know if he's like, is this safe? Is it safe to do so? And I said, yes. He's こ just の unsure. 男性はクロスオーバーするのは安全なのかと私に聞いてき Okay. ています。安全だよと私は伝えています。 I told him to take my hand and that we would go into the white light together. And he called over. I want to say it was his son. He looks maybe about 6 to 8 years old. And he perished too. And I think that that's what this man was going back for. He was going back to save his son. うん And この男性は自分の息子と and 生 as まれ I る6 took 歳 this から8 man's 歳の hand, 男の子を助け he に called 行 in ったん his だと son to take his 感じ other ます。 hand. その子の手を取っている様子が見える。 Oh, okay. Okay. He stepped into the white light and then he immediately popped back into Maui. And I told him he could 光 do の that. ポータルに That he 足を入 wasn't れかけ going ましたが、 anywhere, but he was 彼 just はまたマウイの土地に戻ってきました。 transitioning his own vibration. But oh my God. うまくいかない。 So this man is now calling the rest of the spirits who have been devastated by the fire, and he's telling them that it's safe, that it's okay for them to go into the white light. その男性 And they're all very マウイの土地に戻ってまだとど like まっている cautious. They 魂 don't た know ち what to に think. クロスオーバーしてもいいんだよということを伝えています。だから自分 Okay, 一人 he's が行くんじゃ ushering な them く in. て、みんなを一緒に、みんなの And こ they're とが starting 心 to 配な go. んだね。 There's a lot of them. たくさんたくさん There's definitely a lot of them. There's like, I mean, hundreds. I would say 数百、 800 or 900 spirits that are there, 8 if not から more. 900の魂がまだそこにとどまっているように感じます。 Yeah, and some crossed over right away. All right, they're いくつ starting かの to 魂は hop すぐ into に the クロスオーバ portal. ーしましたが、 The other dark entity has now left. 最後の闇のエンティティは去りました。 So Maui is clear. It's clear マ of ウイは今 darkness, クリ and ア the な状態 spirits に are なりま just, し they're た。 coming through, and then they're popping back out. Wow. The ones that are popping back out of the portal, they're starting to form this circle all around Maui. そのホワイ And 白いポータルを通ってあちら側に it's 行こう like として they い have る decided 魂 to た be ちが guardians 丸 for い the エン land. ジンを組んでいるのが見えます。素晴らしい Um, 景色。 Okay. I need to tell them something. I need to tell these spirits something. その魂、スピリットに I'm 伝 just え going な to きゃいけない verbalize it as 伝えなきゃ I いけないことが communicate it to them. We need to allow what happened to Maui to be the last crime against humanity. マウイの We 災 need 害 to が最後 wake に the ならなき rest ゃい of け the ない。 world up.
We need to make them aware of what happened 世界 here, にいる人々 that this was に not natural, that 人 this is 々が not 気づく必 okay. 要がある。これが自 We 然 need に to 起きた let こ the とではない powers という that こ be と。 know that they cannot keep doing this, that we will not stand by, 闇側はこれを続 that けることはで we き will ない。 not allow this to happen, that we will 私 actually たちはそれを stand 許可しない。 together, especially for the marginalized groups on planet Earth. We need to let them know that we care 私た and that ち they は cannot get away with this. 私たちはこの Okay. ことを本当に気にしているということを The み last んな of に the 伝えな spirits きゃ are いけ just ない。 going through the portal. This man and his child are still there. He's あの standing 男 right 性と子 beside the 供た portal, ちはま making だ sure マウ that イの土地にい everyone, ます。 no one's left behind, everyone's there. And it seems like he's going to be a leader for these spirits 彼 to は help この魂たち bring の back リー the ダーのよう beauty な of Maui and the sacred knowledge and to make sure that this did not happen in vain and that the message is spread far and wide on planet Earth. このマウイで起きたこと Okay, が I want us 世 all to 界 come 中へ back と伝 together. わり、 Let's find ourselves just above Maui once again. And as you look down, you can start to see this ring of souls うん、 that have now 今マウイ crossed の over, 空の上 that 空 are に all 移動し starting てい to ます hold が、 hands and circle Maui. クロスオーバーして Oh my God. ホワイトボード、白い They're ポータルの singing. 近く I に don't あ know る what they're 魂たち singing. がエンジ They're ンを組んでいる singing のが見えます。 and it's raising the vibration of Maui. そ There's してそ no の longer 魂た any ち sort は of dark マウイの土 entities 地の there. 周波数をどんどんと上げています。 Okay. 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 Let's move away from that. We've got the souls who are there helping the land. Let's go back up to Earth's atmosphere. Let's come together again. Move over to Earth's atmosphere. それではマウイを少し離れて、ま Okay, だ and I たくさん want の everyone to 魂た put ちが their light 浄化 weapons してくれて away. いる You の can で、 keep your 地球 armor の層へ on. とまた戻っていきましょう。 Take a couple of deep breaths. 何度か深呼吸をしましょう。 Bring in that source energy once again. 源のエネルギーを Revitalize your 自 soul. 分の中へと取り込ん Raise で、 your frequency. 周波数を上げていきます。 Okay. There are large vortexes, portals all 大 around きな planet 渦の Earth ポータルが in 世界中 very の至るとこ sacred ろにあります。 sites all around planet Earth. Hawaii was one of these massive portals, ハ these ワイは chakras 一つのこの of 大 the きなポータル planet. を持っています。 I want us to now all divide ourselves evenly. And I want you to find yourself still just around planet Earth, just around the atmosphere. But I want you to find yourself in a specific location around planet Earth, right near one of the biggest portals of planet Earth. 今 Divide 集まってく yourselves れている皆 evenly. さんは均等に分割して And グループ as と you な find り、 yourself さま at ざま this な地球 place, 上にあるポータルのと you ころ don't に行ってくだ actually さい。 need to go down to planet Earth to do this work. I want you to take こ your のポータル astral を活性化 hands させるためには、そ I の want 土 you 地 to の bring に them 降りていか down なければいけません。 and I want you to lock them in to the grid of Mother Gaia, of planet Earth. I want you to connect to that portal. Some portals are active in a high vibration. Some portals are あな completely たが選んだポータ deactive. ルに、ポータ And ル I につな want がっ you て、 to be a そし conduit てそのポータルをその for 土地 pure に white しっ light, か for りと source frequency. 根付かせてください。 I want そ you れを to 意味 now, づ in this moment, bring in the highest frequency in the universe. Bring it through your astral body and 宇宙の plant 最 that 高のエネル energy ギーをあなたを通してその into ポータルへと the 注ぎ grid, the consciousness grid, into the portal that you have been drawn to. あなたが I see all of 活 these 性化 like, したいと思った I ポ don't ー know タ how ル to で大丈夫 describe で them, す。 almost like explosions or like pops of frequency, almost like たくさんの looking 周波 at 数 a のポッ volcano プ、ポンとい erupting, う音が聞こえる。 kind of not really. It's almost like there are portals that have not been connected to source in a very long time. And by doing this work around planet Earth, we are reconnecting these portals. We are taking the portal back. 眠っていたポータ Either ルが it's 皆 been さんが活性化 disconnected, することによってどんどん deactivated, と or it's been taken over by the powers that be. どんどんと作動していくのが見えます。
There's a couple of the portals that have some darkness around them, but it's like they can't even come close to the vibration that we're emitting. うちに闇を秘 Which め is たポ great. ータル No も more 存在 battles し are ますが、 needed. 私たちの光には勝てません。 Let's just stay here. Continue to breathe. Continue to bring in 深呼 pure 吸を white しな light がら、 energy. それを続けてください。 Continue to funnel that energy to the portals around planet Earth. エネルギーを宇宙から And あな as た we を通 do してポータ this, ルへと注 I いでく want だ us さい。 to imagine what the new Earth frequency is really, truly going to be. そしてイメージしてください。 I want you 新しい to 地球を、 imagine 新 that しい地球 all が持つ周波数 homelessness を、 is eradicated, all starvation is ended, 飢餓 all inequality なくな is り、 neutralized. I want us to imagine すべ everyone ての on ものが planet ニュートラ Earth ルにな having る。 access to infinite information, having access to their own internal compass. I want you to imagine everyone on planet Earth having access to the basic necessities like food and water, fresh, clean water 基本的な and 資源に shelter. 皆が I 平 want 等 us に to imagine that the children 持つことが on できるよ planet うに、 Earth right now, そんな地球をイメージします。 that they hold the keys, that they are going to be coming through 子供たちは、今生まれてき with ている子供 no たちは more 鍵を握ってい ancestral る。 trauma, that they are going to be coming through with solutions, さ with まざまな unity 問題への解 mindset, 決策を持って生まれてき with て the いる。 highest vibration, 最高の周波数を持 so っ that て、 they can also help us do the work. その子供たちも私たちと一 I 緒に want us to plant these light 新 codes たな地球を in 作り出すことができ to る。 the consciousness grid of planet Earth. Light codes where all disease, all cancers are eradicated, that everyone has access to free healthcare. す And べ I'm ての talking 人が real 平等に healthcare, things さ like まざまな med 資源へ beds, とアクセスでき light るようになります。 therapy, sound frequency therapy. I want us to all imagine the entire planet accessing their own higher frequencies, their psychic abilities, 地球上のすべての人 activating 々がさ their まざまな資源へ DNA. とアクセスすることができる。 Anyone そ who して、 lives around these 超能力、サイ portals, キック能力も anyone who is even 開花させ simply て、 questioning what is happening on planet Earth now has access to these light codes, these frequencies, these activations, 周波 this 数、ライトコー internal ド、 compass that they have 高い周波 forgotten 数へとア about. クセスすることができるようになる。 I want us all to 内側の、 imagine the それぞれ doors の of the 人が持 Akashic つ内側の records コン being パスにアクセ opened スすることができる and ようになる。 all of the knowledge stored being accessible to everyone, あなたの中にあるすべ no ての matter 情 what 報にアクセス lifetime, で no きる matter ように what なる。 timeline, no matter what lesson, we all have access to all of it. I want us to imagine that we are no longer limited by space, time, 私たちは by the 時間や linear 場所に aspects of this world. 限定されることな I く、 want us to imagine everyone in this moment being deprogrammed from the matrix, みんなが letting go of マトリックスか attachments, ら抜け出し、 material, letting go of mass media, letting go of news メディア networks. や物質 I に want us と to all らわれるこ imagine と the なく、 mainstream world, those who are not awakened, getting this なくな ping るこ of とを energy, 意図します。 this little seed that is planted, a seed of questioning, a seed of awareness, a seed of higher consciousness, a seed that no longer needs a body in order to grow and develop. I want you to bring these light codes in from source 源 and からライ gift トコードを them 自分 to と下ろしてください。 everyone on planet Earth. It is no longer up to the Galactic Federation, spirit guides, elementals, ascended masters, angels. It is no longer up to anyone else to do this work for us. 銀河連合や大天使や And by 外側に humans 頼るんではなく、自分 helping 自身に humans, we abide by the law of non-intervention. We allow the work to be done and completed. 宇宙には介入しない And という anyone who 法 is 則が out あり there ま who す。 is suffering, 自 who is 分でや in るんです。 pain, who is lacking in any capacity,
I want you all to receive everything that you need in this moment, in the highest possible vibration. 今この瞬間に高い周波数で I want you to know 必要 that とす you る are もの not すべてを alone, 受け取る。 that you are 意図 here して with ください。 all of us. And I want all of us to be now activated in our highest frequency, 今、皆 our さんは highest DNA strand. 最高の I 周 want 波 us 数 to be へと activated in 活性化 our され、 mastery so that we can go forth in this new earth frequency そうすることで and heal and help and 新地 teach 球へ and と guide 私たちも上 everyone 昇 who し is ていくこと about が to できるのです。 awaken. Yes, there are crimes against humanity occurring, まだ人類に対する but we 攻 will 撃を no 続けます。 longer allow that to happen. でも私たちはそれを許可し In this moment, we are standing up for our rights. We are coming together and we are forming the new earth through 私た conscious ちの自由 choice, のために立ち上がる through のです。 simply observing this moment right here, right now. It has been done. It is so. We are anchoring that in, もう and そうなっ moving たと意 forward, 図してください。 questioning, awakening, ascending, opening up the third eye, your psychic 様々なこ abilities, とに activating the DNA 気づ comes き、 with ease and grace. 認識し、受け入れ、 It comes そして fluently, 第三 divinely, の目を活性化さ and せ in full 様々な energetic ものを alignment. 見るようになります。 Whatever it is that you need to align to the highest timeline, you now have. あなたが最 And 高 as の I 周 say 波数 these へ next と words, I want you 上 to 昇するため feel に this 必要なことは今 deeply, なされました。 intrinsically, divinely, powerfully. I am activated. 私は I 活 am 性化されま healed. した。私は癒されました。 I am aligned. I am ready to serve. I am ready to 私は receive. 調和され、準備ができました。 I am here for 私 the はここにい highest る timeline of all involved. 最高のタイムラインに存在している。 And so it is. そうなりました。 This is our time. 私たちの時が来たのです。 And I am beyond grateful to be here with all of you こ at こに this 皆さん time. とこうしていられることに心から感謝しています。 Taking a couple of deep breaths. いくつか深呼吸をしてください。 Now, some of you will want to stay at these portals just at a soul level. You may or may not feel it at a physical level. Some of you will want to come back into your physical bodies. Do whatever you feel is needed in this moment. 今つながっているポータ I am ル going to の go 場所 ahead にいたい人 and はそ keep の my まま、 astral body at the consciousness 3 grid. 次元の肉体と All of the したい ascended 方は、 masters, the そのよ angels, う the に galactics, してく the ださい。 elementals, the etherics, they are all around the grid of planet Earth and they will remain there. I'm hearing for about the next 2 weeks, about 13 days, they are going to be there. 宇宙から様々なサポートが来ています。 And 来 you てい are ます free が、地 to 球のグ pop リッド in and で out そのような of 存在た that. ちが続けて、 Allow 皆さん yourselves が to 活性化して anchor くれ this たポータ energy ルを in 活性化 over し the 続けて next くれ 2 る。 weeks. 2週間ほど活性化し続けてくれると、 One of the 伝えてくれてい affirmations ま you す。 can use is, I am ready to receive. And as you make this statement, you will receive those activations, those DNA upgrades. 私は受け取 You る will 準備が receive で the きている。 highest このアファメー vibration. ションを言うことによって、 And even though あな you たは may 活 not 性 be 化 able さ to れるの go です。 out in this moment and awaken the world verbally, physically, with your action, just by ascending, just by making it to that next vibrational level, you are doing the work. You are transcending the planet. You are activating portals. You are helping. You are giving back. よ You り are 高い周 crossing 波数を持 over. つことによって、 You あ are なたは doing that for 地 planet 球を上 Earth 昇させる as you receive サ those ポー light トをしている codes. ことになるのです。ポータルを Keep 活 in 性化 mind し、 that you may 地 be 球の周 extra 波数を上 tired. げ You る may ことに be 貢 extra 献しているのです。 energized. You may have extra vivid dreams. You may have weird visions. You may have glitches.
This ブ is リッジ all や a part of shifting リアルな your 夢を見たり、 vibration. そういうこともこれからは発 Because 生してい you く are でしょう。 here, you have decided to show up, not just for yourself, 本当にこの but 瞑 for 想 the に planet. 参加してくれたことに感謝しています。自分のためだけじゃなく、みんなのために。 And when you are ready, あなたが準備ができたら、 you can open your eyes, 目を開けてください。 feeling the activations, 活 aligning 性化 those した自分を vibrations 感 and じながら、 frequencies and timelines to the present moment. Whether you are still at the grid or not, you are protected, you are どこに grounded, いようともあなたは今、 and プ you ロ are テクトされてい surrounded ます。 by 守られて crystalline います。 energy. And just know that you will continue to do the work in your dreams, 無意識 in の your 中でも、夢 meditations, の中でも、 in your あなた day-to-day は life, as you're driving, as you're そうし cooking, たことをし続ける。 as you're working. マウイにエネ You ル will ギーを届 continue け to たり、 show up ポータルを and 活 be 性化 there したり、 for そうい the うことをし planet 続けるのです。 because you now know what to do and what this earth もうあなたは needs. 何をすべきか分かっているでしょ。 And I just want to thank all of you for 本 being 当に here 皆さん once に again 感謝を捧げま because す。 we know that the planet needs it. And 地球があなたを必要と and し I て am い so る。 grateful to be the bridge between だ that からそ realm の and this realm 橋渡しが and で to きる help ことを all of 私は you 感謝しています。 connect to what really is going on. 本当に水面下で何が起こっているかを伝 If える you're ことができ、 interested 嬉しく in 思います。 communicating with one another after this event, maybe you had an experience, maybe you saw something or felt something, and you want to communicate, you want to decompress. I recommend that you go over to the website, elizabethapril.com, Okay. go into the forum. I recommend the general forum. じゃあ最後の You do have to be 家は signed 今 in, 最 but 後の it's クロージ totally ングをし free. ています。 And communicate with each other, チャットに connect, 入ってくれ talk ている about 人 what は just そのまま happened. 経験を交 And 換したり、 there might be some weird things that continue to happen over the next 2 weeks and potentially over the next couple of months. So this 今から community 2週 is 間か with ら you. 数ヶ We 月 are にか for けて you. 何かおかし And なことが it's 起こるかも important し to れない。 know that even though you may feel lost or alone in your own life or your part 人 of the 生の中 world, で you 迷った are としても、 the あなたは furthest 一人じゃない from という that. ことを知ってください。 You are guided, you are protected, あな and たは you are a 導 part か of れ、 this あなたは community. プロテクトされて So いる。 please connect with each other, だから decompress, ここに集 talk まった人 about と一 your 緒につながり、 experiences, そして経験をシ connect ェア with する one んです。 another. And the work does continue. So I'm sending so much た love く to さんの Maui. 愛を皆さん I'm に送 so ります。 grateful they were able to cross over. I'm so た grateful く for さんの this 魂 man が今日クロスオーバーすることができまし who's た。 there. And I recommend maybe sitting in meditation, burning some sage, being with crystals, doing some of that work afterwards will help you anchor in some of that energy. And that この being 後も said, 政治を焚 once いたり again, して、 thank you 瞑想 from を the 続け bottom る of こと my によって、 heart そのエネルギー for をし all っ of かり you と being here, taking the time out 地 to 球 help へ the と植え付け planet, るこ to とが help できま Maui, す。 and to really end the crimes against humanity. This is our time, 人類への攻撃 and は we スト are ップしなきゃいけな currently い。されなきゃいけ reclaiming ない。 our power. Sending you so, so much love. たくさんのラブ、 And as たくさん always, の I 愛 will をお see 届けし all ま of す。 you in the new earth それ frequency. では、新地球でお会いし And まし so ょう。 it is. 終わりました。終わりました。めっちゃ集中した。ありがとうございました。100% 和訳するのはちょっと難しかった。やっぱこう、頭で考えて言ってる間に、言ってる時に家が話すから、それが聞き取れなくて、予測した部分もあるけど、大体は訳せたかなと。ありがとうございます。あかりちゃんありがとうございます。Thank you for your super chat. 嬉しい。ありがとう。いやー、だから、すごく、EA は遠隔投資でその場所と、そしてその、まだ
trapped ってちょっとどうやって翻訳していいか迷ったんだけど、そこの土地にtrapped、トラップされているってどういうんだっけな、出られないでいる。源に帰りたくても帰れないでいる魂がまだたくさんいるってEAは言ってて、その様子をもう見てる、遠隔通しで見てるから、すごくね、辛そうだった。うん。いやー、ね、一生懸命和訳したけど、大丈夫だったかな、みんな。想像できたかなと思って、ちょっと、できたと思う。私は最善を尽くしました。そう、以前も家は光と闇のバトルっていう瞑想を何回かやったことがあって、一回私も参加したことはあるんだけど、遠隔投資をしながらその様子を今こうなってるよ、今こうなってるよ、みんなのエネルギーが今こうなってるよっていうのを事細かに説明してくれるんですけど、今回もそういう光と闇のバトルでしたね。大きいエンティティがまだマウイの土地に5体いて、周波数を低く保っているって。でもそのエンティティももういなくなって、ね、大人の方、そう、インディジェネスメンって言ってたの。インディジェネスって言ったらその土地に昔から住む人っていうこと。例えばネイティブアメリカンとかアメリカでいうネイティブの人、そこに住むね、そのおじいちゃんっぽい人が、みんなのことを心配してクロスオーバーできないでいる方がいたね。その方は多分結果を言ってなかったからまだクロスオーバーできてないのかな。だからそのおじいちゃんがクロスオーバーできればたくさんの子供たちが一緒に長老、ありがとうミラベルちゃん。そうそうそう。一緒にクロスオーバーできるんだけど、言ってたね、800から900の魂がまだトラップされてるって、その土地に捕まってるっていうのかな。行きたいけど帰れないトラップ。そうね。っていうことを言ってた。すごいね。クロスオーバー、ごめんね。クロスオーバーっていうのは、そう、成仏っていうこと。ありがとう、ひろみちゃん。そうそう。だから、でも、この瞑想を多分1000、2000、3000人ぐらいかな。多分、行えたと思うんですけど、世界でね。すごいことだと思うね。すごいエネルギーも感じたし、涙も溢れてくるし、やっぱりこうやってね、みんなで一緒になってエネルギーを送ることの大切さ。何かのために、ね、自分のためじゃなくて、誰かのために、どこかのためにこういうことをする時間をとってね、この金曜日の朝忙しいのに。ね、それってすごく大事なことだと思う。だから、一緒にここに集まって今1040人の方、ありがとうございます。ね、朝の忙しい時期に本当に時間にありがとうございます。こうやってエネルギーをEAのフォロワーさんと一緒に送ることができたっていうのは本当に素晴らしいこと。だから、ね、日々瞑想をされている方いらっしゃると思いますけど、意図して、マウイにも、他の火事が起こっているところにもね、エネルギーを送っていただけたらなと思います。そして、ポータルを様々なところで活性化、今日できたんですけど、それも続けられると、今日のようなイメージでね、宇宙から源のエネルギーを自分を通して、そのポータルへと注ぐ。そうすることによって活性化する。ので、ありがとう。はい、というわけで、多分、まなちゃんも起きてるんじゃないかと。子供たちはもうね、学校行っちゃった、チリンチリンって熊の鈴が聞こえたんだけど、行っちゃって、今、マックンが待ってる状態だと思うんで、母ちゃんしてきます。みんなありがとう。拙い和訳聞いてくれてありがとうございます。感謝。それじゃあ、お昼ライブするかな、銀河連合の質問3つ目ね。世界中の人の真の倍の倍は今どうなってるのかっていうことをできたら12時からやりたいと思いますので、また See you next time! 元気でいきますよ。今日も元気で頑張ろう。それでは Thank you for watching. Thank you for giving energy to the Maui. Thank you. Bye bye.